Bismillahirrahmanirrahim. Nama kami Maslina binti Ismail, umur 40 tahun. Berasal dari kampung Bukit Banjo. Seorang ibu tunggal, mempunyai seorang anak, ada umur 14 tahun lah. Okey. Kami seorang pembuat kuih biasa aja, kuih nak ada tradisional sih lah, tradisional yang macam kuih apa? Pastry lah, mau tu pastry lah sebenarnya tu. Tapi sejenis tu ajalah kuih yang kami olah. Kami start mengolah kuih tu dari selepas bercerai, nak cari pendapatan lebih masa kami bekerja dekat syarikat Pasir Highland. Kami fikir si cukup gaji yang dibuat masa saya dengan komitmen yang kami perlu adalah yang kami adalah dengan jaga mak tua, anak kami sekolah lagi, pendadi kami sendiri lagi. Si cukuplah, jadi kami startlah mula kuih tu. Kami pun belajar dari mak menakan kami. Masa saya kami bekerja sebelum kahwin, kami bekerja dekat Mahudi sebagai seorang guru tadika. Dari sialah kami start mula belajar pakai biasa aja, pakai makan aja, tapi dah fikir nangga dekat Kuching tu si ada kuih dia, tapi macam si menarik tangga kami. Jadi kami try lah pola. Kami coba sikit-sikit hantar dekat gerai. Lepas ya ada sambutan. Bila ada sambutan, kami berhenti kerja. Kami proses je lah pola kuih. Mula tempat hantar kuih kami si banyak lah. Just 2 buah tempat saja yang dekat yang kami fikir. Kami coba-cobalah cari, tanya-tanya dengan gerai lain mau kasi ambil kuih tu. Jadi ada yang mau, ada yang si lah. Ada yang si mau, kami si kisah jual lah. Tapi masa tu permintaannya tinggi lah. Cuma kami si cukup tangan saja nak bekerja dengan kuih tu. Kami milih sebab mula tu kami nangga seda kami suka makan. Kami suka makan benda yang sedap, cantik, lepas ya yang best lah. Jadi kami polah lah benda yang kami suka makan, kami suka nangga makan, especially nembiak. Kami semua kuih tu kami mau tu bikin nembiak aja nak makan aja. Yang kebanyakan peminat yang nembiak aja lah kuih tu, ada je orang tua minat, tapi lebih kepada budak-budak je lah sebenarnya. Jadi kami mula kuih tu aja pakai sekolah, selalu ngambil catering. Tapi catering bukan dari kami pun lah, dari orang. Kami supply aja lah. Kami si perlu keluar rumah pun nak bekerja. Kami pola kerja dekat rumah aja. Kami rasa bangga. Kami dapat sarah anak kami sekolah, kami dapat sarah diri kami sendiri. Kami ada bantuan dari dari sini-sini pun. Kami sibuk minta sebab kami rasa kami dapat pola, kami dapat cari duit lebih daripada bantuan dengan bukan sombong lah. Ada orang lebih memerlukan dari kami. Macam ni lah. Untuk pakai sarah keluarga. Yang paling rasa bangga, walaupun kami ada aset yang kami orang dapat nangga, aset macam kereta, rumah sendiri, at least kami dapat pola rumah pakai orang tua, pakai family. Sebab rumah tu berasa kecil dulu, memang si cantik lah. Demu lagi anak buah kami, keluarga kami yang besar, mun masuk memang mau rubuh lah. Tapi bila sikit-sikit lah dari start kami 2 tahun kami start berniaga, kami stabilkan ekonomi diri sendiri dulu. Bila kami dah rasa ekonomi diri sendiri kami dah stabil, baru kami start mula rumah orang tua. Sikit-sikit tapi alhamdulillah bapa pandai bertukang. Jadi kosnya si besar, just kos ramu rumah aja lah. Macam ni aja lah.
kami dapat tahu kursus tu dari kawan WhatsApp group lah, WhatsApp group yang ada mau ikutkan. Jadi kami kami try lah. Kami try. Mula kami nak minta belajar kuih apam, apa bagai kuih apam, tapi kami siap ikut sebab kami dengan mak pergi hospital. Jadi Cikgu Halil cadangkan ikut next kursus lah. Next kursus ada ikut kelas rojak je lah katanya. Kami daftar kita katanya, kita hantar nama, kita beri detail kita. Dari sialah kami dapat ya ngikut apa kelas mula kuah rojak tu. Kami kursus saya 13 bulan Januari tahun 2020. Nama kursusnya Bengkel Pelbagai Kuah Rojak. Nya bukan sikit aja rojak lah, bukan sikit jenis saja lah. Nya pelbagainya macam-macam diajarnya. Arian yang ngajar apa, mula kuah rojak, yong tauhu, kuah rojak lah, kuah rojak tambi. Lepas ya ada diselitnya mula, nya sikit aja, nya macam rojak tu nak. Apa aja makanan dekat yang bersangkut paut dengan makanan rojak itu, nya ajar kami mula cendol. Nya ajar kami mula memproses cendol, memproses cincau, tauhu, yong tauhu, ya lah, ya ajar lah rasa kami orang si diberi macam si lah fokus dengan benda ya ajar. Kami orang boleh bertanya macam-macam, apa-apa pelbagai selain daripada yang kita yang belajar ya. Kita nak tanya apa-apa tentang kuih kah, tentang mi kah, apa-apanya beri aja. Cuma kita dapatlah ngikut kursus yang next time lagi, sikit-sikit kursus lagi. Namun kita mau ikut, kita berbayar aja lah. Macam ni aja lah. Puan Zoraidah. Puan Zoraidah. Nya dari Diwani. Nya macam ni, walanya vendor kamu silap kami. Nya vendor kepada Baitul Mal lah. Suka kami dengannya. Nya open, nya si lokek dengan ilmunya. Lepas ya kita boleh kongsi apa-apa. Nya pun kongsi dengan kita, nya beri semua apa yang nya tahu tentang bisnes, tentang makanan apa yang dah. Yalah seronok dengan Kak Zoy ya. Alhamdulillah kami ada pendapatan kedua. Pendapatan kedua ya macam kami mula kuih aja. Lepas ya dari kelas ya kami start mula rojak, coba mula petis rojak, mula petis rojak nya jadi pendapatan kedua kami lah macam ada buah tunggu lah kata orang. Ada macam duit macam kuih tu hari-hari. Kalau buah kalau petis jualannya tiap minggu. Kami ada pendapatan lah dari sia, pendapatan sampingan. Bertambahlah pendapatan kami. Kita rasa khusus tu banyak bermanfaat kepada. Ya, alhamdulillah nang banyak lah. Kami dapat banyak customer, kami dapat banyak banyak ilmu lah, banyak ilmu dari macam ni kami pun proses. Lepas ya kami putus dengan Kak Zo. Nya bila dah habis kelas ya, nya sentiasa tanya progres kita macam ni. Lepas ya nya sentiasa lah beri semangat kita. Lepas ya nya beri malam beri peluang dengan kita. Kita mau pergi situ pergi sia, nya beri peluang. Nya padah dengan kita dekat sini peluang ada yang kita mau kita mau dari untuk bisnes kita. Kami mau belajar benda lain. Kami mau belajar persijilan, kami mau ada produk kami pun. Kami mau ada jenama macam lepas ya kami mau belajar proses pembuatannya tahan lama. Macam yang masa tu proses ya kami dapat jual lebih daripada 2 minggu. Seminggu je kami mesti habis produk ya. Sebab kami dah coba dalam 2 minggunya macam pada bau masam. Mungkin bahan mentah yang kami pakai ataupun proses molahnya si cun macam yang dikelang-kelang. Macam ni lah kami mau belajar packagingnya. Just packaging tu masa tu packagingnya biasa aja. Just pakai stiker, saya ada jenama kami pun. Kami mau ada jenama kami pun. Selepas kami ikut kursus tu, kami dipilih ngikut kursus lagi dari Agrobank.
nya beri kami geran 10,000. Ia pun dipilih oleh Baitumal. Nya dari berapa puluh ribu ke orang. Macam ni lah, dari seluruh Malaysia. Orang Sarawak ada 30 orang aja dipilihnya. Kami lah salah seorangnya. Jadi dekat saya kami khusus selama 6 minggu adalah online aja, bukan face to face. 6 minggu kah? Bukan 6 minggu, sorry, 6 kali. 6 kali kami berkhusus. Tapi setiap seminggu sekali lah semacamnya. 6 kali khusus yang beri nya berilah macam nya minta lah kita orang macam ni pun bisnes macam ni kita mau meningkatkan lagi nya ajar semua dari sana khusus tu Sidak Baitumal tu nya bagi khusus tu nya bukannya sikit jenis saja nya bagi nya macam-macam. Ada pembuatan, ada jahitan, ada bengkel. Sebelum tu kami tahu macam ni proses mula pes rojak tu. Kami ada penanggal di YouTube tapi ialah nya ada sukatannya dia sekolah-sekolah aja. Semenjak kami ikut kelas Baitumal, kami ada sukatannya, ikut sukatannya lah dengan betul, lagipun bahan-bahannya semua premium. Jadi kami confident lah nak jual barang tu. Target utama kami belajar dengan nembiak sekolah, nembiak lah. Nembiak sebab dari kami pun macam ni lah. Dari kami pun kajian dengan kami selalu kami promote cara kami sedekah dengan kawan-kawan kami nak nembiak yang banyak suka dengan produk kami. Jadi kami target kepada si aja lah dulu mula-mula. Dan kenaikan harga barang yang nentu kadang-kadang naiknya macam kami dapat nak maintainkan harga barang jualan kami terpaksa potong upah kami, upah bekerja, upah di kami pun untuk cover yang modal pindah. Lepas yang lain adalah so far alhamdulillah lah, macam kami pernah jumpa customer yang cerewet, yang macam customer macam yang bayar ke apa, memang pernah jumpa, alhamdulillah. Yang paling kami rasa terkesan gila lah masa pandemik, masa COVID tu, 2 tahun kami bisnes kami memang merundum sebab target utama kami catering dengan jualan harian. Kayak saya order dari runner-runner kami dapat 2 tahun yang kami dapat cover bisnes kami terasa rolling baru duit, terpaksa cari dana baru lain, nasib ada simpanan lah pakai kami start baru untuk start dari bulan 10 ya lah kami start baru bisnes kami. 2 tahun ni memang terus habis lah, ada 2020 lah kami asas tahun kami bekerja. Kami just nasib ada dengan Baitumal yang kami belajar, ia pun pakai macam apa, pakai neruskan hidup aja. Dapat nak berbelanja, dapat nak kita cover benda-benda lain, memang dapat. Ada yang kami ialah punca kami dapat ada duit dari yang kami belajar dekat Baitumal. Kami mula peti saja. Kuih kami memang dapat berjalan terus. Sebab customer ialah sekolah buka, ada catering, bisnes lain memang ada. Orang makan kuih tu hari-hari. Dan just ambil breakfast pagi-pagi, pakai catering, selalu macam ni aja. Cabaran lain kami ada transport. Kami ada transport. Kami just mengharapkan runner-runner kami aja. Kadang-kadang kami kalau yang bekerja ya, terus habislah. Terus berjual lah macam ni aja lah. Sebab kami fokus kepada runner kami semua hanya bekerja dengan kami. Kami hanya ada kerja lain juga. Sebelum kami nak mula kerja kami mesti model dengan runner kami, dengan customer kami. Baru kami dapat mula bisnes. Tapi yalah, alhamdulillah lah kami ada customer yang collect dari rumah hajat pindah. Dari sana lah. Yalah, kami jaga anak kami seorang, belajar seorang kayak mak stroke, bapak bekerja. Lepas ialah mak perlu perhatian, sebenarnya kami dapat nak kerja kat luar.
kami bersyukur. Ya, niat kami orang niat sebagai anak sulung. Kami harap kami kami harap anak kami pun macam ya dengan kami. Anak kami seorang aja. Ya, aja harapan kami macam adik-beradik lain juga pun kami mengharap nya pandang lebih pada orang tua. Penda si mengharap seorang aja. Kita sama-sama ngagak orang tua. Jadi benda yang saya yang kami rasa sedih lah sebab mak yang banyak nolong masa sebelum dia sakit. Nya banyak tolong kami. Kami banyak banyak tempahan penda. Kalau kami isi sempat nak kami telefon mak tolong ku bungkus kuih tu penda. Tangga kuih. Kami kerja buka sikira masa. Kini tu aja kami bekerja ekor masa. Dulu kami sikira masa. Masa tidur kami kuih dalam oven. Kuih dalam oven. Ya, masa tidur kami 15 minit. Kami saya tak salah 15 minit 20 minit. Kami yalah macam kita set dah komitmen lain. Kita fikir nak cari duit saja, pakai anak, pakai diri sendiri, pakai family. Jadi saya dah fikir tidurlah pernah, saya dah beban hutang. Just nak ada pendapatan aja. Nak ada pendapatan sibuk nyusah orang lain. Sebab selepas kami bercerai, saya dah nyusah orang. Kami nyusah adik-adik. Kami start dari duit sendiri, kami modal. Anak-anak pun kami beri macam apa? Kami mengharapkan apa-apa. Kami harap bantuan dari Batu Mal, dari mana-mana lah. Kami harap pun. Semua dari remote. Kami bukan jadi seorang nak mengharap. Kami bukan jadi seorang nak harap. Kami suka dengan belanja di kami sendiri. Sebab kami rasa puas. Jadi keluarga adalah satu pendorong yang kuat. Yes. Mak lah kuat. Sebab dia yang paling banyak tolong kami, tolong bungkus lah, tolong jaga anak kami waktu kami bekerja dua. Tolong mempercepatkan kerja proses kami. Tapi itulah peluang kami. Bila kami dah pola bila kami dah di rumah, kami dah pandangannya aja lah. Kami sibuk rugi dengannya. Sibuk rugi dengannya. Sebenarnya ada kami perlu sebenarnya kami perlu peralatan lepas tenaga juga sebab kami cukup kami dapat memenuhi permintaan sebenarnya. That's why kami berani nak ber-Facebook. Masa tu dah alhamdulillah kami sentiasa ada tempahan walaupun tempahannya macam sebelum saya sakit ya. Kami dapat penuhi terlalu banyak. Kerana kami pun dapat nak bekerja macam kami terus. Kami perlu macam orang lain macam ada kedai sendiri yang kita on the spot customer kita dapat agak kita dekat Sia. Apalah dekat Sia, kita perlu ganggu dekat rumah. Dekat rumah tu kadang-kadang kerja rumah kita macam-macam ya. Tak usah kita agak juga. Dapat kita nak agak. Dia sebenarnya sebelum mak dia sebenarnya dah perlu bantuan apa-apa pun. Dia perlu perhatian aja. Dia perlu perhatian. Dia perlu perhatian. Dia perlu rawatan macam rawatan daya anak macam apa? Nang stroke tu kami belajar lah. Kami belajar dari sikit dari tempat bila kami pergi ngembak mak pergi ke hospital, kami nangga. Kami lihat orang yang sihat dari stroke ya. Nya ngekot aja. Nya macam ni dah. Ekoterapi apa yang diajar oleh Sidak Hospital, Sidak terapi ya. Nang dia ajak nyampunnya, kayak jaga pemakanannya, jaga emosinya, dia ajak. Kan kami pun tahu sebabnya memang ada bantuan apa-apa pun perlunya mau pasti ada. Harapan kami ialah kami ada pada tadi kami mau sijilan nak dapat sijil halal. Kami pun nak ikut sijil halal
tahun bilau sebelum kami ikut kursus Baitul Mal lah. Tapi pada prosesnya nya senang. Kalau kita ikutnya pun prosedur nang senang. Kalau kita si ikut prosedur susahlah jadinya. Nya perlu ada tempat, nya perlu tempat paling penting. Lepas ya barang-barang nak bersih, memang kita sediakan dekat tiaja, si boleh tempat lain macam dekat dapur tu, si boleh kita proses ya, jadi dapatkan sedia halal ya. Lepas ya kami mau packagingnya, pindah kaca, lepas ya kedai, lepas ya peralatan lah. Kami memang perlukan peralatan yang untuk memasak aja sebenarnya. Okey, pesanan kami pada yang terutamanya golongan muda yang kadang-kadang yang terlalu awal bergelar sebagai ibu muda, ibu tunggal ke asnaf, mualaf, siapa-siapa lah yang rasa diri perlu bantuan, bolehlah pergi ke Baitul Mal, bertanya dekat SIA. SIDA akan beri penjelasan dengan kita apa kita mau, bukannya dari macam khusus saja dari segi pinjaman, bukan pinjaman, bantuan keuangan untuk anak kita yang sakit kah, nak sekolah, family kah. Mak kami pun pernah dapat bantuan dari Baitul Mal dari segi keuangan untuk masa mula-mulanya sakit untuk beli pampers dengan susunya. Jangan anggap hidup sehari itu aja, tangga orang sekeliling kita, apa yang perlu kita buat. Jangan terlalu mengharaplah bantuan, terutamanya bantuan, kita selalu fikir bila kita golongan asnaf, ibu tunggal, mualaf, kita mau bantuannya. Sedangkan kita bukan seorang aja yang jadi yang kita mau sekarang tu banyak lagi yang lebih susah. Kita lagi ada kudrat, berusaha nak dapat apa yang kita mau. Kalau kita usaha lebihlah kita dapat. Kalau kita kurang usaha, kuranglah apa yang kita dapat. Yang penting jangan putus asa ya, Cak. Peluang sentiasa ada. Bila kita rasa down jangan fikir masalah ya kita ajak tangga orang lain. Contohnya macam rumah kah kita ada, kita nangga aku ada rumahnya, saya ada rumah. Ayah kelebihan pada kita usaha lagi. Kita mau dapat apa kita mau. Contoh kita mau dapat kereta, kita usaha ajalah nak dapat kereta. Kita belajar ambil lesen dulu, baru kita belajar kerja, ngumpulkan duit sikit-sikit. Jangan give up lah. Barang gini tu pun harga barang pun dah naik sih macam dulu. Kabel dulu pun dalam pipe, contoh pipe sebatang pipe dulu pun dalam RM9 paling murah. Gini tu pun dah jadi RM3. Macam barangnya cuma kadang-kadang kita kena paham dengan situasi gini tu. Si tahu lah macam ni. Dengan customer pun kita kena pandai madak macam ni. Cabaran. Memang cabarannya.